Ырӑ вӑхӑт, сӑваплӑ самант пултӑр хисеплӗ телекуравҫӑсем. Телевизор экранӗ умне литературӑпа театр, музыка, ӳнер тата тӑван культура пулӑмӗсемпе кӑсӑкланаканӗсене йыхравлатпӑр. Ӳнер тӗнчи телеальманахра эсир юратнӑ юрӑсен авторӗ, ача-пӑчасене музыка вӗрентекенӗ Юрий Жуков композитор. Юрий Жуков ячӗ Раҫҫейре пурӑнакан чӑваш халӑхӗнче илемлӗ юрӑсемпе анлӑ сарӑлнӑ. Муркашри вӑтам шкулта ачасене музыка вӗрентсе пурӑннӑскер вӑл ӗҫре хӑй хайласа хатӗрленӗ юрӑсемпе усӑ курнӑ. Каярахпа Чӑваш Енре пурте паллакан композитор Юрий Жуков пулса тӑнӑ. Радиопа телевиденин тӗрлӗ каналӗсемпе ун илемлӗ юррисем вӗҫӗмсӗр янӑраҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗ, хӑй тӗллӗн чӑмӑртаннӑ ушкӑнсем чи сумлӑ та ятлӑ юрӑҫсем шӑрантараҫҫӗ вӗсене. Юрий Жуков Етӗрне районӗнчи Янӑмра музыкӑна кӑмӑллакан хресчен ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ. Шкултан вӗренсе тухсан ӗмӗте тивӗҫтерсе Чӑваш патшалӑх педагогика институчӗн музыка факультетне вӗренме кӗнӗ. Кунта чаплӑ чӑваш композиторӗсемпе паллашма тӳрӗ килнӗ ӑна. Музыка ҫырас ӑсталӑха Виктор Ходяшев класӗнче алла илнӗ. Вӗренсе тухсан Муркашри вӑтам шкулта ӗҫлеме пуҫланӑ. Паян та ҫак тӑрӑхра музыкӑна юратакан ҫынсене илемлӗх тӗнчине кӗртес енӗпе тӑрӑшать. Паллӑ композитор кӗввисене илтмен ҫын республикӑмӑрта та, тулайра пурӑнакан чӑвашсенче те ҫук пулӗ. Жуков композитор юррисем театрта хальхи пурнӑҫпа ҫыхӑннӑ спектакльсенче янраҫҫӗ. Мӗнпе уйрӑлса тӑраҫҫӗ-ха Юрий Жуков юррисем тесе ҫырать Юрий Сементер. Чӑн малтанах илемлӗ чуна тыткӑна илекен кӗвӗпе, ҫак кӗвӗсенчи чӑвашлӑх туйӑмӗпе тесе хуравлать чӑваш халӑх поэчӗ. Ман юрӑсем лайӑх, япӑх явна пӗлместӗп. Ҫынсем яланах хӑйсемех калаҫтӑр, яланах шутлатӑп. Сем пек ӗнтӗ. Но юрӑсем ҫырмасӑр пурӑнма май ҫук. Ача чухне сем пекчӗ. Явна чун-чӗр пек юрлать, чарма май ҫук. Пурнӑҫа питӗ юратап эп. Мӗнле лайӑх вӑл ҫӗр ҫинче пӗр-пӗринпе килӗштерсе пурӑнсан, пӗр-пӗрне пулӑшса пырсан. Вот хам юрӑсемпе ман ҫынсене чунӗсемпе лайӑхрах тӑвас килет. Иртеҫ кунсем, иртеҫ ҫулсем, сон пит ҫинче кун-ҫул утти. Тавахатем, таваханем, эсир тӑван кӗтес ҫути. Тавахатем, таваханем, эсир тӑван кӗтес ҫути. Чи малтан унӑн юррине юрланӑ юратнӑ кӑмӑллӑ анне. Вӑл 80-мӗш ҫулсен пуҫламӑшӗнчех. Унсӑр пуҫне тата пӗтӗм хӗрарӑм чӗрине чуна илсе тыткӑнлакан юрӑ вӑл, паллах, хӗрарӑм куҫҫулӗ. Кайран вара хаваслӑрах юрӑсем, юрату ҫинчен юрӑсем нумай ҫуралчӗҫ. Светлана Асаматпа иккӗш ҫырнӑ юрӑ «Курас килет, курас килет» ҫав юрӑ. Уйрӑмӑнах тата тыткӑна илеҫҫӗ Лидия Петровна Туктина сӑввисемпе кӗвӗленӗ юрӑсем. Вӗсем пурте тарӑн шухӑшлӑ, философиллӗ тесе калас килет, пурнӑҫа вӗрентеҫҫӗ. Йӑлтӑрти юр пӗрчи ҫаврӑнать, уйӑхпа куҫ хӗссе калаҫать. Тусӑм ӑшшӑн пӑхан ман ҫине, эс ыйтатӑн манма иртнине. Тусӑм ӑшшӑн пӑхан ман ҫине, эс ыйтатӑн манма иртнине. Юратсан, юратсан, уйрӑлмасть, уйрӑлмасть савнисем. Юратсан, юратсан, пӗрлешӗҫ, пӗрлешӗҫ савнисем. Юрий Нестеровичӑн кӗввисенче эпӗ вот чӑвашлӑха куратӑп. Мӗншӗн тесен вот пӗр юрӑна илес килет ман хӗрарӑм куҫҫулӗ. Ҫав юрӑра хӗрача тӑван килтен уйрӑлса кайни, унӑн мӗнле калас, чунра пулса иртекен туйӑмсем, вӑл вӗт-ха хӑрани те кунта, тунсӑхлани те, савӑнни те пурте пӗрле вӗт-ха. Вот ҫав кӗвӗ илемлӗхӗ вӑл ҫавна веҫ. Пурне те палӑртса пырать вӗт-ха. Качча тухиччен сана качча каймалла, анчах та кайсан тетеле курмалла, тивӗҫӗмӗнке пӑрӑнмасть сан ҫумран. Ах, ҫамрӑк хӗрарӑм, мамакаран, тивӗҫӗмӗнке пӑрӑнмасть сан ҫумран. Ах, ҫамрӑк хӗрарӑм, мамакаран. Петр Ильич Чайковский симфони музыкине паллах питӗ-питӗ юрататӑп. Улттӑмӗш симфони унта мӗнле илемлӗ кӗвӗ, мӗнле илемлӗ кӗвӗ. А вот Григорий Пономаренко юррисем мӗнле чуна пырса тиветчӗҫ. Ну, мӗн юрӑсем ҫырма мӗн хавхалантарать-ха? Мӑшӑрсем мӗн пӗчӗкренех питӗ чаплӑ юрӑсем янратчӗҫ радиопа та. Кайран мӗнле калас телевиденипе пӑхма пуҫласан телевиденипе те. Вот уйрӑмах мана питӗ килӗшетчӗҫ Григорий Пономаренко, Александр Аверкин ҫырнӑ юрӑсем баян-баян там илемлӗ вылятчӗҫ. Унӑн юррисем пурнӑҫран тухнӑ юрӑсем. Вот шухӑшлаттарать тепӗр чухне ҫав ун юррисене итленӗ чухне. Хӑш-пӗр ҫынсем юрӑ итленӗ вӑхӑтра концерт вӑхӑтӗнче макӑракансем те пур. Савӑнӑҫ куҫҫулӗ тухать, пурнӑҫ юррисем. Ҫав юрӑсене итлесессӗн пин чӑваш пӗтмест. Чӑваш чӗлхи пӗтмест. Ҫавӑнпа та Юрий Нестеровичӑн чӑваш пирӗн тивӗҫӗ питӗ пысӑк ун чӑвашра. Юрий Жуков кӗввисем чӑваш халӑх пултарулӑхӗпе тачӑ ҫыхӑннӑ. Ҫав вӑхӑтрах халӑх кӗввипе усӑ курать теме ҫук ун пирки. Ун юррисенче тӗрлӗ вӑхӑтри тӗрлӗ халӑх пултарулӑхӗн илемлӗх майӗсем те, хальхи ҫемӗсем те туйӑнаҫҫӗ. Хӑшӗсем килӗшнӗ те ҫавсемпе вара ну, пӗр ҫитсакӑр юрӑ, нумайтарах-и, ҫыртӑм ачасене. Вара урокра эп каламаҫҫӗ вӗсене кам ҫырнине. Кам ҫырнине каламаҫҫӗ. Хам тӑршшӗсе пӑхапчӗ. Мӗнле йышӑнаҫҫӗ-ҫке. Унта ятарласа вступление тӑвапчӗнче, пуҫламӑшӗнче, проигрышсем те. Но сисеп ачасем килӗштереҫҫӗ. Унта Хӗл Мучи, унта телейлӗ ачалӑх, ну тата ытти ытти юрсем. Но ҫавӑн хыҫҫӑн ачасем валли тата ҫавӑн пек ҫырма тӑрӑшрӑм паллах. Но ачасем хаваспах ҫавӑн пек концертсене ҫӳретчӗҫ ӗнтӗ. Вара ашшӗ-амӑшсем те хӑйсен мӑнуксене те курма кукаҫсем, кукамсем те питӗ-питӗ хаваспах ҫанта пыратчӗҫ вара. Учительсем концерт панчине те ҫавӑн пекех питӗ. Но кунта тӗрлӗ учрежденисенче больницӑра та, почтӑра та, милици уйрӑмӗнче те ҫав тери мускана юратаканскерсем, вӗсем ыйтнипе вӗсем патӗнче те ҫавӑн пек концертсем туса районта ҫӳретпӗрччӗ. Чуна пырса тивеҫҫӗ, пурнӑҫ ҫинчен каласа параҫҫӗ. Пурнӑҫра тӗрӗс-тӗкел пулмаллине вӗрентеҫҫӗ темелле. Уйрӑмах, уйрӑмах ман тав сӑмах калас килет. Юрий Кудаков юррисем ҫав тери, ҫав тери халӑха анлӑ сарӑлчӗҫ вӗт-ха. Вӗсене ҫав тери итлеме юрататӑпчӗ. Мӗнле тыткӑна илекен юрӑсем хавхаланса халӑх юрлатчӗ. Мӗн чухлӗ спектакльсенче ун юррисем янӑратчӗҫ. Ҫынсем. Мӗнле калас пулать, спектакль хыҫҫӑнах ун юрӑсене юрлама пуҫлатчӗҫ. Ну, тата ытти нумай композиторсем, Николай Карлин та, Арам Бурундуков та ӗнтӗ, тата ытти нумай композиторсем. Ну, эп ассоциаци членсем пирки каларӑм. А композиторсен союзӗнчи вӗсем, паллах, унта каламасӑрах паллӑ Филипп Лукин, Ермол Лебедев, Григорий Хирбю тата нумай-нумай-нумай композиторсем юрӑсене питӗ юратса итлеттӗмччӗ. Вӗсенчен тӗслӗх илес килетчӗ. Вӗсенчен вӗренсе пырса, вӗсене итлемен пулсан мантан нимте пулас ҫукчӗ. Ҫын пекех. Ҫын пекех шутлатчӗ. Хамӑр вӑтам шкулта та Янӑм ялӗнче вӗренчне те тӑххӑрмӗш вуннӑмӗшне юнашар Етӗрне, ну, села Етӗрне теҫҫӗ Черкассинчи вӑтам шкулта пулса унта та яланах художество пултарулӑх коллективсенче выляма лексе баянпа. Вот ҫавӑн пек. Но кайран Шупашкара кайса та ҫав вӑтам шкулта пӗр мала тухрӑмӑр та районта Шупашкара илсе кайрӗҫ те ун ҫине Дом пионеров тени пурччӗ. Крупский ячӗпе хисепленекен. Ҫавӑнта вара эпир вара концерта хапӑрне патӑмӑр та жюринче ларнӑ Виктор Халяшев композитор тата вот Тата Юрий Потеряхин музыка факультечӗн деканӗ вара мана жюрине чӗнсе илсе те ой, вӗренме каймалла, вӗренме килмелле пирӗн пата терӗҫ. Вара итлерӗм. Вуннӑмӗш класс пӗтерсен вара ҫавӑнта каяс терӗм. Вӗренме кӗртӗм. Юрий Жуков композитор Жуков вӗрентекенсӗр пулайман пулӗччӗ. Ун ӗҫӗсемпе тӗплӗнрех паллашсан тепӗр шухӑш ҫуралать. Юрий Жуков талантлӑ педагог кӑна мар, вӑл тата халӑхра музыка пӗлӗвне саракан хӑйне евӗрлӗ элче. Ҫак ӗҫе вӑл ҫав тери кӑмӑллани курӑнать. Вара ӑнӑҫлӑ вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн мана ярасшӑнччӗ Кироври педагогика училищине вӗрентме. Ман Чӑваш Республикинчен каяс килмерӗ вара. Хам тӑван Чӑваш Республикинчех пурӑнас килчӗ, ӗҫлес килчӗ, тӑван халӑха валли тӑрӑшас килчӗ тен пек ӗнтӗ. Ну, Совет ҫарӗ хыҫҫӑн, Совет ҫарӗнче пулнӑ хыҫҫӑн унта та концертсем туса ӗнтӗ, тӗрлӗрен концертсем салтаксемпе. Но Муркаша килсе тухрӑм та, но мана килӗшрӗ кунти ҫынсем. Вара эп тӳрех, мӗнле калас пулать, коллектив тума тӑрӑшрӑм ӗнтӗ, ҫынсене пухма тӑрӑшрӑм. Пӗрремӗш хут районта халӑх ятне илнӗ Шурӑмпуҫ юрӑпа ташӑ ансамблӗ йӗркеленчӗ пирӗн. Вот, кайран Илем ансамбль та пулса, Илем ансамбль агитбригадин те вӑл. Вот, пӗтӗмпех ӗҫсем ӗҫ-пуҫ вырӑнче ҫуллахи вӑхӑтра та пӗр яланах районта концертсемпе савӑнтаратпӑрччӗ. Но кайран кунта Муркаш шкулӗнче те музыка учитель пулман пирки кунта та ӗҫлеме ма чӗнчӗҫ. Вара кунта Муркаш шкулӗ питӗ лайӑх, коллективӗ те, учительсем те пурте-пурте питӗ килӗшрӗҫ мана. Классем те нумай. Пӗррехинче шутласа пӑхсаччӗ, виҫ ачана вӗрентеп хеп тесе журнал тӑрӑх. Ултҫӗр 50 ача. Ачасене музыкӑпа вӗрентсе. Но ман, паллах, музыка факультетне пӗтернӗ ачан уроксем анчах мар, хор тӑвас килчӗ. Пысӑк-пысӑк хор йӗркелерӗм. Ну, хорӗ кунта ачасемпе нумай пулнӑ пирки икӗ хор пулчӗ. Пӗр хорӗнче 80 ачаччӗ, тепӗринче пӗр 60-70. Вара пӗрремӗш хорӗпеле вара вот смотрда фестивальте япӑх мар пулнӑ пуль. Вара пире Шупашкара чӗнчӗ. Константин, Константин Иванов ячӗпе хисеплекен театрта ҫанта вара 80 ачан та шутласах тухма пулать. Вот ҫанта ӳкерсе илнӗ залта такам. Вара икӗ фотокарточкӑна Муркаша ярса панччӗ. Вот вара халӗ пӑхса савӑнатпӑр. Юрий Нестерович аслӑ пӗлӳ илнӗ композитор районта пӗрремӗш пулса тӑнӑ. Ансамбле нумай сасӑпа юрлама вӗрентет вӑл. Унччен темиҫе сасӑпа усӑ курса юрламан ытлах ансамбльсем. Вара ун хыҫҫӑн ӗнтӗ ытти пултарулӑх ушкӑнӗсен ертӳҫисем те ҫак ӗҫе ҫирӗппӗн хутшӑнса темиҫе сасӑпа юрлама пуҫлаҫҫӗ. Унтан вӗренсе пыраҫҫӗ. Шӑнкӑр-шӑнкӑр ҫӑлкуҫ кӑмӑла сан хуҫ ҫурхи каҫ кӗввине каласа. Сан патна ҫитсенех, сассуна илтсенех, иртнӗ кунӑм килет-ҫке аса. Чечексем ҫурӑлсан, кӗмӗл уйӑх тухсан, шӑпчӑксем шӑрататчӗҫ юрра. Иккӗн шӑп ларнӑ чух, куҫран куҫ пӑхнӑ чух, шӑнкӑр шыв калаҫатчӗ умра. Районта кӑштах мӗнле калас пулать, ҫӳллӗ шая хӑпартас килчӗ ман. Хам пример кӑтартапчӗ ӗнтӗ. Пӗр сасӑпа юрлаттарма юратмастӑп. Хорпа та, арҫынсен ансамбльпе те, хӗрарӑмсен ансамбльпе те. Ҫавӑн пек. Ыттисем вара мантан пример илме пуҫларӗҫ. Ман хыҫҫӑн вара халӑх ятне коллективсем нумайлансах, нумайланса пырӗҫ. 75 ҫултан пуҫласа яланах эп пӗрлештернӗ хор акатуйсем валли хатӗрлепчӗҫ, ӗҫлепчӗ ӗнтӗ. А баянистсем пирӗн ӳссех пулчӗҫ. Музыка факультетне пӗтернисем те, музыка училищине пӗтернисем те, культура училищине пӗтернисем те нумайлансах, нумайлансах пырӗҫ районта. Ҫавӑнпа халӑх ятне иленнӗ коллективсем халь пирӗн вуннӑран та иртсе кайрӗҫ ӗнтӗ. Чӑннипех те мухтанма пулать. Муркашрах эп мӗнле калас пурӑнса яртӑм. 75 ҫултан вара ниҫта та каяс килмест. Кунта ҫыннисем питӗ ӗҫлеме те маттур, юрӑ-ташӑра та питӗ. Ҫыннисем ҫав тери кӑмӑллӑ кунта. Района ертсе пыракансемпе те яланах лайӑх пулса, районра ӗҫлекенсемпе те, шкулта ӗҫлекенсемпе те, культура енӗпе илсен те, культурӑна ертсе пыракан ну, заведующисем тенисем вунӑран та иртсе кайрӗҫ. Вот пуринпе те килӗштерсе ҫемӗхлесе. Район культурине ҫемпех яланах паллах хӑпартас килет. Ну, юлашки ҫулсенче ветерансен хорне тӑвасшӑн пулчӗ те, ветерансем хӑй ыйтнипе вара ветерансен хорӗпе те ҫем пек юлашки вӑхӑтра ӑнӑҫлӑ теме пулать ӗҫлетпӗр. Хаваспах вӗсем ҫӳреҫҫӗ, килте кичем теҫҫӗ. Вара репетицине играс икӗ хут килеҫҫӗ те чунне уҫса калаҫаҫҫӗ репетици пуҫличчен. Кӑранӑр юрлама пуҫлатпӑр. Курас килет, курас килет, пӗр сана курас килет. Савас килет, савас килет, пӗр сана савас килет. Сана каласам ахама, никама та каламас. Сансӑр пуҫне, сансӑр пуҫне никама та юратмас. Сана каласам ахама, никама та каламас. Сансӑр пуҫне, сансӑр пуҫне никама та юратмас. Чата пирӗн юрӑ историне, юрӑсен биографине питӗ пуянлатрӗ пирӗн чӑваш юррисен репертуарне. Пире юрӑҫсем валли ҫӗнӗ темӑсем, ҫӗнӗ интонацисем тупса вӑл чӑваш юррине малалла питӗ лайӑх аталантарчӗ. Халь ӗнтӗ ун икӗ сборник тухрӗҫ, питӗ лайӑх кӑларнӑ. Ҫавӑнпа та ун юррисемпе ӗнтӗ пӗтӗм чӑваш халӑхӗ паллашма пултарать, юрлама пултарать вӗсене пурне те. Хӑй савать пулин те, уна каланче сборникӗсемпе тата ютшӳшленет, интернет урлӑ пӑхса паллашаҫҫӗ тет. Вот. Чӑнах та Юрий Нестерович Жуков пирки те савӑнмалли анчах. Музыкӑсӑр пурӑнма май ҫук тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа эп юрӑҫе те ҫавӑнпа ҫырас килнӗ пуль ҫав. Чун юрлать те, чарма ҫук. Юрӑ хыҫҫӑн юрӑ ҫырас килет тенӗ пек ӗнтӗ. Музыкӑна юратӑр, пӗр-пӗрне хисеплеме тӑрӑшас пулать пирӗн. Ҫӗр ҫинче пӗрре пурӑнатпӑр, пурӑннӑ чух чӑнахах та савӑнмалла пирӗн. Музыка яланах пире хавхалантарать. Музыкӑна юратсан, мӗнле калас пулать, мӗнле калас пулать, пурӑнма та ҫӑмӑлрах пуль ӗнтӗ. Ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тӑвас килет. Мӗнле калас пулать, хавхаланса пурӑнмалла яланах. Атте-аннене манмалла мар. Тӑвансемпе яланах килӗштерсе пурӑнмалла. Итлекенсе те, радио итлекенсе те, телевидени пӑхакансене те пысӑк-пысӑк тав. Ӑшӑ сӑмахсем каланӑшӑн ман пата нумай-нумай ҫырусем ҫыратчӗҫ тахҫан, халь те нумай-нумай ҫав пек ҫырусем илеп. Вӗсем мана яланах хавхалантарса пыраҫҫӗ. Тавах сире, ӑнӑҫу, ҫирӗп сывлӑх, телей пурне те сунатӑп. Тӑван енӗм епле илемлӗ, еплерех сан кашлаҫ вӑрмансем. Ҫурхи кун уйрӑмах илӗртӳллӗ, куҫ тулли улӑхсем ҫарансем. Ҫурхи кун уйрӑмах илӗртӳллӗ, куҫ тулли улӑхсем ҫарансем. Чечеклен юратнӑ Чӑваш Ен, аван ҫулсерен. Пирӗн тӗлпулу вӗҫленет, тивӗҫтерчӗ сире паянхи кӑларӑм ыйтса пӗлмелли пулсан ҫыру ҫырӑр, телефонпа шӑнкӑравлӑр, интернетпа ҫыхӑнӑр. Эпӗ Александр Осипов, манпа пӗрле ӳнер тӗнчи телеальманах хатӗрлекенсем сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Тепре тӗл пуличчен.